Díd is mis oilní éigean. Agus is mis cuimh petgrú. Fáilte romh go dtí chláir na hí nuachta, seo Linn san idirbhliain. Is dátí sin san idirbhliain agus an nucht táid chun féigint ar an idirbhliain agus ar na himachtaí agus na rudaí de friúla go léir a dhéanamh míid san idirbhliain. Ceapan na lán daoine nach chéanann dátí rud ar bis san idirbhliain, gur cú a mú má atá ann amach amach. Ag éis leis an chláir seo agus féidir leat do intín féin í dhéanamh sús faoi, an fiú é nó nach fiú. Cad é an idirbhliain? Cé Éanaigh? Cad iad na buntáistí agus na míbhuntáistí a bhanan leis? Well, in our scoil déanann gach duine sa 4 bliain é. Níl aon rá agat ach é a dhéanamh. Is dóigh liomsa gur má an rud é sin mar ciallaíonn sé go mbíonn tú bliain níos sinne ag dul isteach sa 2 bliain. Bíonn daltaí níos fásta agus níos aibí ina dhiaidh chun toirt faoi cúrsa na hórteiste. Cumála sin, tugann an tidirbhliain sort sus nó brise ón daon stád ar do daltaí. Is féidir leo dúrú isteach ar rudí difriúla san idirbhliain. Bogan an béim ó cursaí acadúla agus fáin daltaí deiscilna eile a úsáid agus sa fálam. Céir mar sin a bhíonn ar siúl a gcuin san idirbhliain. Well, bíonn tuairis go dtí áit go simúla. Im lína tosaigh an treirme le tuairis go dtí an comórtas trafadúirta a chun déilíse. Ba tar gin siad dún faoi níos déanaí. Ag deire mí man fuair bhí an tuairis go Carlingford Down agus ba omh cain faoi sin. An sin tosa gach duine ag óbhú don ceol drama a bhí ag dul ar an ordáin go gearribh an nullag. Rinne mir The Wizard of Oz. Cloisfeadh míad níos mó faoi sin níos déanaí. Tháinig cainteoirí difriúla isteach sa scoil chun labhairt Linn freisin agus bhí cuid acu an simú. Mar shampla, tháinig fear isteach ó na Samaritans agus bhí sé caint faoi na faibanna a bhíonn ag daoine óga in níos le brí agus thug sé eolas agus comhairle doing faoi conas-déileáil le rudaí mar sin. Bhí an nullag ag teacht agus thosaigh daltaí na hidirbhliaine ag bailú bia do na hampras a dhéanamh míad suas gach bliain do na daoine bocht in ar ndéantar. Bhí ar an comíd sús lenar nobar rang a freisin, mar bhíon scrúdathe gcuin ag an nullag. An sin I mí anar bhí an tuairis sciála ann agus ba tuairis go gcuin a Boston faoi sin. I mí anar freisin tosaíonn an taithí obair agus tain dátaí amach ag fearlam faoi saoil na hibre. Agus níor cúla muid tad a fós faoi Gaisce, faoin cuasa cumarsáide le Ghaeilge agus an ECDL. Cumála sin, déanann ráit cáilíní rudaí difriúla lena Ghaeilge san idirbhliain, agus tá príomha lena nocht chun scéala insint. Mar sin, sí siar agus éis le cuid de na rudaí a thorlaíonn san idirbhliain. Díomh is Mr. Tara agus fé méid caint faoin na comórtas tearadóireachta. Man fórsa caite cúg méid féin agus má bhíon go dtí an comórtas tearadóireachta a gcunnta líis. Tástal muid ar an bus. Nuair a sricmid chunta líis, bhí Chéad a gcuin dul amach a grúpaí agus féic an timpeall. Bhí go leor stálaí agsúla le rudaí ar díal. Bhí na margaí an freisin ag díal bia. An rud is mó haithnaí lom na hanmhathe. Bhí chóra agus leanamh uan ann agus bhí bá agus mucha ann freisin. Bhí carnival ann comh má. Bhain an daoine taitneamh astro tus go raibh tuairis agsúla agus bhí sé sprí. Ach bhí cuid acu déir. Bhí péinteach aig agus rudaí eile ag an carnival comh má. Leatmhach tríd an lá cúig daoine le haig lán agus bhí siopaí beag oscailta do uithí le binsaí picnic. Bhí go leor scoileanna agsúla ar fud na tíre ann agus chunig mé rounds daoine cailúla na hÉireann mar sampla Michael D. Higgins agus Ryan Tubridy. Bhí na comórtas tearadóireachta sprí ionteach agus bhí sé ar ceann de mó tuairis 4 bliana is fearr go dtí seo. Well, bhí sé sin an simú, cén costas a bhí ar an tuairis? Bhí sé €5. Is léir gur bhain gach duine ansoltas an tuairis. Go gearnaí sin bhí tuairis eile ann, an tám seo go Carlingford a chun déilú, agus tá omh an seo Linn chun insead dún faoi. Breagus a dé, tá an taiste teoiseocht thart agus tá go léir brin tata fas an idirbhliain. Is sumí imachtí atá agrathe ar na múntrí don adaltaí. Tá rá mór gcuin ar a cursa nua, tuairisna, curtaí don scóil agus imachtí sprío, ach ní éimid mé darmid go deo ar an tuairis go Carlingford.
I mí Manfor cúig buúnach an bliain ar fád go dtí Carlingford Adventure Centre ar fa 3 lá. Nuair a tháinig an tríocha lá de mí Manfor, bhí scaitiméní ar gach duine. Bhuailm le chéile ag an scóil agus firmar busna go dtí chun dé an liú. Nuair siicsimir an tunid firmar a seomí len ar garda agus an sin thosaigh an spree. I ré an 3 lá rinimir a lán imachtaí, má hampla cluichín grúpa, siúla sús an cnocha agus a lán rudí eile. Bhí sé thar bar. Bhain gach duine an taitneamh as an turas. Ceapan go raibh an bliain níos cairdiúla tar éis an turas seo. Dar lum go raibh an turas go Carlingford an turas is fearr san idirbhliain. Agus cad faoi costa síomh. Well orla, cosnín an turas ar fád €50 bí a labba agus an spree san áramh. Cúlamid faoi gáthúras idirbhliaine go dtí seo agus tá tuile le teacht, ach cúig go purbh ar thuras sam lína a bhí an difriúil. Turas pásanta a bhí ann a rinne siú lena teaghlach, ach seo a purbh chun an scéile inseachtaí féin. Hi, is mis sé Púrva agus ba mé caint faoi an ind. Cúig mé go dtí an tír mí Manfor agus tháinig mé ar Raisiamína Séna. Cúig mé le Maclán. Tá mé uachtatha ón ind mar sin bhí an tír an tábhachtach dum féin agus dum teaghlach. Thosaigh muid Delhi. Cú mar go dtí an Red Fort, bhí sé an mór agus thóg sé a lán bliain chun é a thógáil. Tar éis sin, cúig muid ar an bus go dtí Agra. Cunig muid an Taj Mahal. Cú mar isteach sa Taj agus ceapam go beag muid i meas na daoine deire a dul isteach mar sa todhchaí beag an Taj dúnta. Bhí an Linn. Bhí sé bhád níos fearr ná an Greengraf. Cú mar an sin go dtí Jaipur. Thóg muid elephant suas go dtí an Amber Fort. Thóg na elephants burt daoine ar a drim agus an marcaí freisin. Bhí an ráir amach as an dún do Creite. Thunig muid an Water Palace sa Loch Brega. Cúig muid ar safari iontuach. Chunig muid a lán anmhíthe difriúil agus an Tiger. Bhí sé an rud is fearr. Bhí a lán daoine ar an Chéad. Bhí páistí a glórg deirce in gach áit. Bhí is a cúg a tuairisí muid. Thugad mar bí a duna daoine. Seachas an buachtanas bhí an tuairis iontuach ar fád, ach an céad uair eile beag mála níos slú agam. Ní éananig mé darmait faoi an tuairis sin go deo. Gurbh maith agat a purbh. Bhí sé sin thóir a bheith speisiúil. Tusa agus de ddrifor Venita ag dul arás go dtí an ind an tír an rugga sibh levar dismothirí éireannacha. Scéal iontuach se, agus ná tábhar mála mór trom mar sin leat an céad uair eile. Well, níl deire leis an turas fós, mar tá grúpa eile ag tnú go mór le turas ag deire na mí Abran. Ars muoinnig tú riamh ar dul suas sa spás, ar bháil leat bheith a de spás air? Well, ba na cálaní ag léirg freagraí ar na ceisina seo nuair tain siad ar tuairis go dtí an spás campa idirnáisiúnta sa Brusel. Tá Niamh an seo chun insint dún faoi. Niamh, a rá gleat. Hi, is mis Niamh. Tá lán na turas scoile ar fáil duna daltaí san idirbhliain in our school. I mí Manfor cúmar ar turas nascáil go Carlingford, bhí aimhíonnta a gcuin. I mí Anar cúg 50 dalta ar turas sciála go Boston. Ar deire i mí Abran tá 50 daltaí eile ag dul ar turas go dtí an Bhrosail. Tá mé ag dul ar an turas seo. Beag muid ag tastal go dtí an Bheilg ar Eitleán. Tógan an Eitilt thart ar uairháin agus trocanóméid. Cafa míad cúg glas a bhelg. Chud lo míad ceir ihe in Óstán. Beag míad ag tuairt cuairt ar campa an spás gach lá. Is é Eurospace Centre an tanamatá ar an campa. Beag a lán gníomhachtaí dún le déanamh nuair srifimiid an campa spás. Felómid faoi an saoil mar spásúir. Féicmid ar an spéir agus an Grian réaltaí agus an Galach. Beag rucéid brega ann agus sífimid isteach ann. Beag sé ansimú. Láháin beag míid ag tastal go dtí Disneyland i Paris. Tá mé ar bís de Disneyland mar tá lán rollcoaster agus marcaíochtaí ann. Beidir gur bheicimid Mickey Mouse. Nach iontuach an tuairis é sin, Niamh inistún cén costas tá ar an tuairis. Tá sé socht air, €7 atá air ach is fiú gach pinné. Tá míad ile go tnú go mór leis, beag 50 dalta ag dul ar an tuairis. Tá míad ile ag gur gach pinin i dasca idir an dálinn. Well, tá súlagam go bhhainn sibh an taitneamh as. Rud mór i measc dátaí na idirbhliain ná an sim sa ceol. Is even le gach duine ceol. Tá iPad na phone cliste ag beag nach gach duine san idirbhliain. Is cean go iontuach an ceol agus tá Ellie agus Becky an seo chun tábhachtach an ceol ina saoil a bhhaoinú dún.
Díagwit, is Misha Ali agus is bral in One Direction. Harry Styles, Liam Payne, Louis Tomlinson, Zayn Malik agus Niall Horan na cúig buachaillí atá sa banna ceol seo. Rinne Simon Cowell an banna seo an 23 lá de mí uair 2010 ar 22 nóiméad tar éis a hocht. Bhí áthas an domhan ar na cúig buachaillí. Ag an deire fuair siad an tríú háit san Comórtas X Factor. Cáil siad an X Factor ach bhuaigh si an domhan. Tá daoine ar fud an domhan in rá leis na buachaillí. Tá siad anna cáiliúil. Bhuaigh siad a lán dúisna. Bhuaigh siad 2 Brits agus 3 VMAs agus pógnáil Katy Perry, is even leis Katy Perry. Tá na cúig buachaillí ag seanam agus ag canna i barc an Crocaigh i mí bealtaine agus tá mé ar bís. Beidh 8 míle daoine ann gach ihe ar feadh 3 ihe. Tá an-scetamíní ar Niall. Is bra leis na buachaillí éireann. Cúig siad go dtí Jock Niall sa bhliain 2011 agus dimir siad cluichí amánaíochta. Bhí Zayn go maith ag amánaíochta sa Niall ar Twitter tar éis an cluichí beag. Is é Niall an daoine is cáiliúla sa bhanna i America mar tá sé éireannach agus fionn. Tá sé an bhróidil as éireannachas. Nuair bhí sé ar scóil thug an múntóir idirbhliain dó mar bhí sé ag canna ar an éireannach sa rang. Rinne sé tíhaid freisin cosúil lomsa agus bhí an cracaige. Is bra leis canna agus bhí sé ag geol drama freisin. Rinne sé Oliver agus bhí páirt Oliver aige. Agus inis tá sé sa grúpa is fearr sa domhan. Gurb má go Ali. Níl aon doubt faoi agus Jackar an domhan a heolú gan One Direction agus éis le Becky caint faoi Miley Cyrus. Hi, is Misha Becky. Is bral an Miley Cyrus. Is matal an Miley hatan sí lum rih ó aimse Hannah Montana nuair a bhí si óg. Bhí banta cíle Liam Hemsworth. Bhí siad gealta ach bhí siad suas tamil ó hin. Miley is cosúil gur fá si suas. Tá si tar éis 5 grúige ag gearg. Is cosúil gur mála daoine gearan a dhéanamh faoi athrú ach tá si tar éis fá suas díreach sinné. Deisiigh si gá arán I 2013, Wrecking-Ball agus We Can't Stop. Tá si mis spreige is mó agus ní féidir an fannach go dtí go dagan si go baile á Cliath do a ceol chum bangers. Gurb má go Becky. Níl aon áras ach tá dogan an ceol inspráid do daltaí na idirbhliaine. Tá gach rud níos éasca nuair atá cumhacht an ceol taobh hirdó. Bhí mar ar fad an gnóthach ag teach suas go dtí an nullag leis an geoldrama agus ina sin scrúdathe na nullag ach bhí grúpa mór a bhí ar bís ag tnúla ceann de príomh-turas na bliana an turas Scoile. Se, gach blion ten grúpa ón scoil go Boston ar feadh seachtain chun feilm chun na Scoil. Bhí tara ar an turas an lína agus chuirsí gléicearing ó New Hampshire le turas faoi conas mar bhí ag gairí lo. Éist mí leis an turas canis. Dí bhí teach an bhanéir. Is Misha Tarni Gibbon agus tá ag gléic ó New Hampshire. Iniu an lá déirnacht an turas. Tá an aimse for ach tá an grínig tatnamh agus níl aon scamal sa spéir. Tá go leor sneachta ar an talamh. Tá na léanta an seo iontar ar fad. Tá gach duine ag bon sór hadnamh as an turas an céad lá. Thugamar airfort Logan in Boston. Cúmar agus clonachamar blancéid sneachta. Bhí si anna óir. Fithe dó céim ro faointe. Bhí sé dó chreite. Bhí cóiste ag fannach Linn agus thug sé go dtí Woodward's Resort muid. Bhí an fuireann an sin anna chardiúil agus céireach. Ach, ag bugar aig, an Scoil. Bha é an Scoil, an cuid is fearr an turas. Bhí an Scoil ag siúil in gá áit dá friúla. Gá lá I Waterville. Bhí na teagascóirí anna céireach. Dail an mid na rudí benúsacha. Hit gach duine ar an talamh, bhí sé anna granmhir. An sin ar aig Linn go Loon Mountain. An inid Scoile eile. Bhí na teagascóirí an sin spreagéil. Bhí Loon Mountain níos mó na Waterville agus bhí an Scoil níos deacra. Chuirteach Burt Cailíní a cos ag Scoil. Ní raibh siad ábhailte dul ag Scoil inné. Cúmar ag Sheppadorcht freisin. Is even le gach Cailíní agus le gach múntóir an Sheppadorcht. Cúmar go North Conway. Bhí sé anna séir agus bhí an slád, bhí a lán slád bhargaí. Tar éis an Sheppadorcht dithimir I mílin Applebee's agus bhí an bia galanta. Ar an lá déirnach,
Críochnighuid le dósa karaoke agus na dúisina faoin ihe anna granver. Tar éis sin farsal mar go dtí orshomarí agus focála mar ormálaí. Ba muid sa bhaile I mála ach Cliath amórach. Tar éis an turas is fearr agus fagúla, dá raibh mé river. Cumá leis na turas fad a bhí ann san idirbhliain, déanamid ceol drama anseo I dteach an Mhainéara gach bliain. I mbliana rinneamar The Wizard of Oz agus bhí sé ionteach. Thusingmuid ag gobar an seo ag 10,000 lúnasa. Caithamar gach déirdí nó lúnasa go dtí an nullag ag gulbhú don seo, ach bhí Katie ann agus in seo ag siise an scéal. Is Misha Katie. Rinne mé agus mo bhliain an ceol drama The Wizard of Oz. Bhí sé síl an tríú carthú agus an cúgu ihe de bhí nullag. Bhí sé an ardán in I hallan na scoile, ba iad Miss Bard agus Mr. Clinch na stúrthirí don ceol drama. Is múntóir sa scoil iad. Bhí trí grúpa ag ghlach apáirta seo. Bhí grúpa Alí nán. Bhí fiúntar agus gnó grúpa eile, agus na dosóirí agus na hastóirí an tríú grúpa. Thósa an cleachta I mí lúnasa. Bhí mór ag ghlachta gach déirdín. Bhí an cracha gcuin ag dosa agus ag canna. Go tuban, bhí an seo ag teacht ag an tapa agus bhí scetamíní gach duine. Fuair mar go léir or na éadaí don seo agus bhí mar bís. An trí lá do bhí na nullag an céad seo. Rinne mar an seo do na cálíní ó Scoileanna, an bun scoil áitiúil. Hatan sé go mór le. An ihe sin bhí gach duine nervhíseach ach bhí scetamíní gach duine. Bhí trí céad duine sa luch féigeanta, bhí an ordan go hálan leis an set a rinne an grúpa alína. An ihe dénach bhí an bhrain gach duine. Bhí a lán duine ag cuoinú freisin. Ní raibh siad ag géar go méid sé críochnta. Anis réitín gach duine go má le chéile, agus bhí an cracha gcuin le chéile. Rinne mar go léir cóide nua ag gobar an seo. Bhí atmosfér ionteach ann. Fá mé an talamh as páirt a ghlachas a seo, ba bhrálam a dhéanamh ríis. Hi, it's Mhainéara. Táin gach duine san idirbhliain taithí ibre. Táin siad go dtí lán áiteanna de friúla, ospidéal ainmhithe, scoileanna, ifigí agus lán áiteanna eile. Tá mé ag déanamh mo taithí ibre ag gá ospidéal ainmhithe, Sea Life agus grú Americ na Modry. Tá sé go hionteach, is bralam ag gobar na ainmhithe. Le na ospidéal na ainmhithe, siúlam an Modry, glánan mé na corona agus bíon cead agam fécant an treidlia ag gobar agus ag déanamh a bradaí. Tá sé an má agus an simú. Is Sea Life tugan mé bia don na éasc. Tá sé an simú. Glánan mé na umar éasc freisin, taning sé go mórlam. Déanam míad taithí ibre chun smaointe á faoi an obair. Beidir sa tauthí gur má le duine post an obair sin. Ceapam gur smaoinmh an simú agus sprí é chun rudaí a elam faoi an obair. Fáin tú amach an má nó nach má leat an sort ibre sin. Tá an idirbhliain go hionteach is even le mé. Gurb má a gcuibh a séisteach lam. Sin picture de cuid den himachtaí a bhíon ar siúil ag daltaí san idirbhliain. Is bliain ionteach é agus táid de baint an taithna bhas. Tá míb an táiste amháin ag baint leis. Is é sin go bhfuil gach duine géirí gach rud a dhéanamh, ach níl go leor airgid ag aon duine chu gach rud a dhéanamh. Well sin an saoil nniu. Bháilíonn buíochas sa gabháil lenar dismóirí a churann an targad ar fáilúing, agus leis na múntóirí aghraíonn na himachtaí go léir. Agus sin deireadh le seo na híthe anocht. Tású le going gur fearlam sibh go leor faoin idirbhliain agus gur bhain sibh taithna bhas. Slán! Bíonn torm sa, the rogue is